Kardom, nemen ke Nigom Teron. Nanglitum aphan pini puthot video kimi nangvanpilo. Kopi video si nanglitum aphan kevanpi ma pulotangte, nanglitum kecheng pen kejut langnon. Nanglitum a video langle aphrang aphrang, nanglitum la ne YouTube channel aphan subscribe tha lapen like pinon. Lapen a video abang share non. Tangte video le pangcheng ponlonang. Karbi Honghari adhorom atum kopi pusi Hindu arnam ardom nangkoklo. Karbi Honghari arnam pulotangte lake jakong kethepik arnam. Ili Karbi Honghari adhorom atum ke jati krehini alam ta thek. Hindi, Boro, English, Assamese, angton alam ta thek. Lahenlo Karbi Honghari atum ke jakong kethepik arnam. Ili Karbi Honghari adhorom atum ke asitin jati krehini pen sitame itum ke ajat adhorom pen sitame itum ke chi-un, mate chimilipet, mate chingki chethanpet. Ili Honghari adhorom ke girja, mate Christian arnam, Christian adhorom along girja sitame itum ke lutdun un, mate hamiya kardom arnam sitame itum ke lutdun chok un. Lapulo jo. Itum ke Hindu arnam sitame ardomdet, mondir sitame lutdun un, lapen sindur sitame pu tehang chedak ang, la tame ilitum ke Honghari adhorom ke un. Athema chi-un sai. Jongsi jakong mo nangthurtanglo pulotangte chepajok un-e. Karbi Honghari adhorom ke chepajok un-e. Lapulo. Ili Honghari adhorom atum ke cho-arti chophejo. Ili ke nopak, bi, vo, kethu. Lahenlo jakong kethenei lo. Lasi Karbi Honghari adhorom arnam jakong thepik, jakong thepik. Kangtang kangsak thepik. Pirthe, habit, longku longdang anta than thili sitame dopet. Lapulo. Alamthe ke lapulo jo. Ili Honghari adhorom atum ke kursi tame chi-en un-e, bang kengsang aso atum ke kursi an chi-endet. Bonsitame ili non along mate non malom akai ke ili ke lapulo, kursi an tame chi-endet ta do, angjirpi an chi-endet ta do, lapulo jo. Jongsi nangli Hindu arnam ardombom, Hindu arnam along pulotangte lake nangmethang angjirpi aphan chi-endet, mate nangpesar sopi, nangpinu sopi, apok-et family hian le nang chi-endet seta, hala Hindu arnam mondir along abangke lake kaprek akur lo pu irlok sitame, dak ke nangli sindur pu chedak ang bo, dak ke adam asardet sitame, pangri pangdon sitame un. Bonsitame ili Karbi aron barim Honghari adhorom along ke aron atang chokche. Lason ke nangkroikre ili Honghari arnam, pi aron barim arnam ke nangkroikre. Athema apun achak chokche. Nang kecheng pen nang Honghari arnam lo. Bonsitame ha mondir along ke kaprek nangmethang kursi an chi-endetlo. Hadak abang chokdetlo. Bonsitame ili ahokpet arnam nang kopi adhorom si kecheng pen ma nangkroikre chokche. Jongsi nang pathepekdet pulotangte kesung ke phovek pulote. Lasi lapuson abangke chomatha nangne. Lapulo. Non malom ke lason dopik, akursi an chi-endet ta do. Lapuson. Lasi ilitum ke pis mondir ardom nangkoklo. Lasi pachokchelo. Lasi ilitum ke methang dhorom, methang dhorom dove nangpo. Ili ke sindur tame chedak ang titi. Chedak nangne. So-arlo atum pusi Karbi pimar atum la pinan dolo pulotangte atehang along sindur pu chedak ang titi. Lake klemri kechet ta. Lake methang Karbi ajutang kali. Ahokvek. Lake methang Karbi ajutang, methang aron kali. Lake bang aron, bang anim. Lasi lapuson abangke itum klemdun nangne. Lapulo. Lapen ili sitame monit, ili sitame Karbi khati mate ili sitame Karbi binong pulotangte ining ingthin kereng-et. Lake kur, lake kaprek, lake son, lake methang aron, ingjirpi, ason chichini nangji, chini pulotangte lake apun achak chok abang lelo. Lapulo. Chichini pulotangte lake amo kevang vene lake hongvat abi pusi pulo aphan ke. Ahok si pu. Jongsi akur hian chi-endet pulotangte kongvat abi pu. Athema akur hian chendetlo pulotangte lake methang Karbi aron barim along ke nangkroidunde chokche lapuson. Lasi pini neli lamthe kaningje kachiningriji pu abang ke lapulo jo. Ili sindur abang ke chihi nangne lapulo. Sindur abang ke chihi nangne, jat nangne lapulo. Lapen isi alam neli kaningjeji abang ke lapulo. Ahoklo Karbi Honghari adhorom atum arnam pulotangte jakong thepit. Itum non chethan damlonang, lake ningkan isi hini aphrang lo. Nelitum ahavar amen lama ke Longchorso pu do, arnam athan so lo, Longchorso pu. So Longchorso along hala ke Miya akhei atum lo, Muslim. Alangtum latum akhei abang lo dei, alangtum kaprek adhorom lo, Muslim adhorom lo. Bonsitame laso Longchorso alangtum chek kethulo, chek vanlo. Bonsitame laso Longchorso athan along arnam sopit, arnam athan sopit. Alangtum ke chinine son puke, alangtum ke Karbi arnam dak kethan do puke bang Muslim atum ke chinilo. Bonsitame hala alangtum abang ladak than kesonei alongsi barso do. So barso dodet pen alang ha hem kachele pen ke hem sitame chelelang pusi pu. Damboi ahut pu alang sitame barso dodet pen ahormu abang kekphak. Kopima pulotangte lake than sopit. Ili Karbi Honghari adhorom atum ke jakong thepit, than sopit. Bonsitame alang meme, memedetlo, ahormu kekphaklo. Hem lerok pen phone call lo. Pu phone call son son, son pen son pulo. Lake alangtum ke Muslim adhorom lo. Bonsitame si nangcho-arkli nangkok. Laso athan along Karbi ase vo chevansi vo chenam nangsi dak arkli tekang nangkok. Ansi halaso ami apo kemelo mate kekenglo. Jo, si sopit ili Honghari adhorom arnam atum jakong thepit. Than thili pu kedamno, laso anglong kedamno, laso alangroi kedamno, dak ke along tarlong ke-arduno. Pima pulotangte lake than ko arnam kesang adim. Laso apotsi than keso lapulo jo. Lasi kachethan nangji ke dopik lang. Bonsitame kaprek arni le chethan pon thulnang, pabeng hoi sonlo. Lasi pini video ke ingdeng si abang ke dan sing tong kokpo, lasi puthot angkung le chethan pon nang. Kardom.